Choka hamboyeno kaboy. Hati niyo bakweta mushija mboye nshobu. Hati nanyenda kwama kuru marungi yo kifirewe. Ngo mushikininye mwine kandi ndarana oburikiro. Kine cyo kubasa konkora. Tugenda kufa. Taferwa kawakingo kakahezayo. Koka Bruce buzima niyo sheme kunkora ikintu keke buzima. Koka mwacha abantu bese mutakiri bese. Ora buzima Bruce munywano wanje kukwata kafutuma wo mushiki ngo mumbege ture yari yo mwezi. Buzima kegambo ukatwara umushwanye nangwa shwa mutwe ukavyamana. Koka buzenchi buzima mwacha abantu bese. Kaka buzanga nakugo ngafutemo mutengura gazi. Choka hamboyeno kaboy. Hati niyo bakweta mushija mboye nshobu. Hati nanyenda kwama kuru marungi yo kifirewe. Ngo mushikininye mwine kandi ndarana oburikiro. Kine cyo kubasa konkora. Tugenda kufa. Kandi nchena ndakakugwa. Nyina kushomese nyina kufitera mpaka fie tokopanga ngoro mutanga omwiga niza kwita nanye ninyeyi akugambe unabuzima ushobota shemeye kunkora ikintu keke kana kutumire ngo ndebe mushicyo turebe nani mbasa kumwesiga nkari yana cheating aninga ari omwezi unabuzima koraga ukatwara ukegambaho ngambira bwenci Bruce nangwa mpesho ngakibira bwenci buzima nkora ikintu keke buzima munywano wanje esonga yo kubanza nanye nango kwata ihe kigambo munywano omumurunwa rwawo rw'amazoro Katonda wange. ningo murutoro kisanguremo notinga bagama munywano nimbasa kwa munywano wekifire nimbasa kwa munywano wa kaboyi ati yo niyo mushinga ngombe munywano wako No. esonga ya kabiri ati nanye ndakugamba ngo tore mushija kwihora kaboyi obushija kimwe muri gofire no wasota kwata girlfriend wa ningo mukazo unoza kumutohombega ngo unonda kureba yana basa kwikiza bamukwana hati kasitayikirize cyo benora nachikorire Tugenda kufa. kandi mutuyeta chikwenda Ndeye bananga. weza sitatumakirije zo mukifa twekunda ndetse ryari yagembwa ate cyo nkiza kukwegesa ngo wazo muravu genda no mutima gumwe oyofu Agambye iki? Bruce wagamba ki shana ndaka kwata iza kwanyuko kangambe niza kwa Alimba. chikweta chisakundonda eze shawa girlfriend wa mwine bwizibwero muroja Chuko kumambuzi chuko